He visto que hay varios clientes ya que empiezan por una motito de 100 kilómetros, 90 kilómetros de autonomía, estos con baterías extraíbles, una urbanita y tal, y que luego acaban yendo con motos gordas, porque ya hay varios que he visto que van por unas motos ya de 18.000 pavos. En principio, el cliente que está acostumbrado a tener una motocombustión no solo tiene que pensar en el precio que paga a cuotas, luego también tienes que contar el precio de las revisiones que te pone siempre el concesionario, todo lo que son el recambio de, pues oye, componentes de mecánica de combustión, o las motos combustión no suelen tener ese freno regenerativo. Lo que sí que nos damos cuenta es que tienes los costes de revisiones, de mantenimiento, de gasolina, y luego aparte pues tener que pagar la moto, ¿no? Te vas a una eléctrica, a lo que te das cuenta es que simplemente tienes que pagar tu cuota y obviamente las revisiones que suelen hacerse anualmente con nosotros, siempre para tener en vigencia la garantía durante los años que vas a estar trabajando esa garantía con nosotros. Fuera de ahí, claro, empiezas a hacer números y acabas viendo que puedes permitirte algo más grande, algo más rápido, algo mejor, más autonomías, con mejores estilos, ¿no? Al final, oye, hay motos muy bonitas por 4.000 pavos que son flipantes, pero hay motos con mucha más calidad que pueden estar, pues eso, en torno a los 10.000, a los 11.000, a los 15 y a los 7, ¿eh? No os voy a decir, tiene que ser motos súper caras, o sea, no siempre lo caro es igual a mejor calidad, no, hay gente que aprieta mucho los precios, o hay promociones, o hay marcas que hacen las motos con mucho mimo, y eso se nota luego de cara al cliente final. Sí.